Ma nesɛa tagmat, ad nemɛawan, xaṭer wellah ar tewɛer ddunit. Wellah ar tewɛer. Zik qqaren-ak w'ur nesɛi tagmat meḥqur. Qqaren w'ur nesɛi tarbaɛt ur ittɣimi tajmaɛt. Yakk lemtul n teqbaylit a ɣ-ttwellihen ar tagmat, ɣer tdukli, ɣer lemɛawna, ama di la théorie, ama di la pratique. Di nnaḍari, ama di tteṭbiq, tiwizi. Acu meɛna tiwizi? Meɛna-s lǧemɛa. Tagmat. Ṛebbi i ɣ-d-yennan fi surat Lḥuǧurat. Surat Lḥuǧurat, الآية العاشرة, tis 10. Ṛebbi ad iqqar: "إنما المؤمنون إخوة." Bac a ɣ-d-inebbeh, tella tagmat i wudem n Ṛebbi, tella tagmat n nnasab. Sɛant azal i snat, ha? Ama d gma-k acqiq, neɣ am ɛemmi-k, neɣ kan ila axiri, tagi d nnasab. Tella daɣ tagmat nniḍen i wudem n Ṛebbi. والثانية أدوم. Xaṭer kulci ad iruḥ di laxert, kulci ad igzem, ad d-teqqim kan tagi.